lot envite pour sa bomaten, se Maria Payet, ki en statistisyen prensipal kot Biro Statistik Nasyonal. E i avek nou pour koz lo bann diferan survey ki sa lofis pe fer, e osi lo household survey. Maria, byenveni dan progranm. Alor, pour konmanse, annou koz lo bann surveys ki an se moman zot lofis pe antreprann. OK. Bonzour tou dimoun. Nou lofis i fer diferan survey anmenmtan. E rezon akoz lofis i fer survey i akoz i annan en pe lenformasyon ki ou kapab ganny li zis kot bann lakour, sa i apel bann primary data. I osi annan bann lenformasyon ki ou kapab ganny li kot bann lofis, nou apel li secondary data, me i annan bann lenformasyon ki zis lakour ki pou kapab dir ou. Akoz i annan bann lenformasyon ki kot bann lofis, par egzanp, ou pou bezwen esper bann dimoun vin raporte, me kot bann lakour, ou donn zot sa sans pour zot eksplik zot lekor. An se moman, i annan Household Budget Survey, i en survey ki lo depans avek reveni kot bann lakour. I en survey ki fer tou le 5 an, e sa lenformasyon dan sa survey i ede pour kapab mezir lenflasyon tou le mwan, i ede pour konn nivo lapovrete si i annan, i ed gouvernman pour fer bann polisi ki annan pour fer avek reveni, ki annan pour fer avek depans. E i ase long, ase konpleks, e premye parti sa survey, bann dimoun ki al lo field, zot demann zot bann kestyon, me apre zot bezwen kit en diary kot bann lakour pour 4 semenn, apartir le 1er sak mwan, pour bann dimoun ranpli lenformasyon dan sa diary lo tou zot bann depans pandan 4 semenn. En lot survey ki pe arive kot lofis, li i sa ki nou apel Quarterly Labour Force Survey. Li i pa arete li. I anmas lenformasyon lo lanplwa, lo mendev, tou bann keksoz ki annan pour fer avek lanplwa. E i ed nou pour nou kapab ganny to mank lanplwa, unemployment rate, tou le quarter. Me sa Quarterly Labour Force Survey, zot fer li zis dan formal, ouswa zot fer dan informal sector as well? Quarterly Labour Force Survey i fer tou le mwan. Selman lenformasyon i ganny prodwi tou le quarter. Depi ler nou'n konmans li quarterly, 2014, nou ti pe anmas lenformasyon, nou anmas lenformasyon kot bann lakour. Nou pa ti pe mezir lanplwa dan informal sector, me selman konmansman trwazyenm quarter la sa lannen, nou pou ganny lenformasyon lo informal employment. Savedir zot pa ankor anmase? Nou pa ankor anmase lo informalite. Akoz zot pa ti pe konsider informal sector? Akoz i annan lenformasyon ki, mon kapab dir bann lenformasyon de baz ki nou ti bezwen focus lo la avan. Bann aktivite ki bann dimoun i fer. Apre nou ti pe konmans anmas lenformasyon lo letan ki dimoun i pase dan lanplwa. Keksoz ki ti pli enportan depi 2014 ziska la, se sa unemployment rate li menm, sa to mank lanplwa. E tou le quarter, tou le lannen, nou reviz nou kestyonner, nou kapab met bann nouvo keksoz. E la in ariv sa ler, nou travay ansanm avek ILO. In fact, nou'n fer sa semenn pase pour nou kapab ganny zot sipor pour anmas lenformasyon lo informalite, akoz nou pa kapab dir ki mannyer, nou pa kapab deside nou menm ki mannyer nou pou anmas sa lenformasyon, nou bezwen swiv bann standar, bann guidelines. E la ILO i dan en pozisyon pour zot ed nou pour fer sa step ki la, lo informalite. Me selman depi lontan zot ti'n devret pe anmas lenformasyon lo informal sector. Wi, avan, i ti annan Labour Force Survey tou le 5 an. OK. Me apre ki nou'n konmans Quarterly Labour Force Survey. Prezan, sa Labour Force Survey, li osi enportan, zisteman pour montre sanzman dan pattern lanplwa Sesel. Yes. Dernyen, mon konnen mon pa'n dir ou pour vin avek, me selman ou pa pou mazin dernyen statistik, Unemployment? Wi, unemployment rate. 4.1%. 4.1. Yes. OK. Prezan, i annan en lot survey ki mon le retourn lo la, sa Household Budget Survey. Budget Survey. Par lefe ki, avan tou, konbyen zot in fer, konbyen zot in swazir bann lakour ki'n ganny seleksyonnen? OK, so sa i enn bann keksoz mon ti anvi koz lo la, akoz nou ganny kantite problenm. Pour Household Budget Survey, nou pe selekte 4000 lakour. Sa survey pou ale pour en an li, depi Fevriye 2018 ziska Zanvye 2019. 4000 lakour i bokou, e i plis ki dernyen fwa nou ti fer li 2013, kot nou ti swazir 2500 lakour. E lafason ki nou swazir nou bann lakour, nou fer li dan en fason ki random. Savedir nou napa kontrol lo lo sampling, nou bezwen fer li dan son fason ki i sipoze ganny fer, akoz si ou mal fer li, sa santiyon ki ou annan, i pa pou kapab reprezant popilasyon antye. Ler ou dir mwan random, ki fason? Eski i annan en masin ki pike, ki mannyer? Non, letan nou dir random, savedir nou annan serten keksoz ki petet nou kapab kontrole, ki nou kapab kontrole. Par egzanp, la nou annan nou Household Budget Survey, nou annan Labour Force Survey. Nou kapab fer sir ki si, par egzanp, Glacis i dan survey pour household budget an Zanvye, i pa pou dan survey an Zanvye pour Quarterly Labour Force Survey, i ava dan survey an Fevriye. Me selman bann larestan step, sa parti la, i nou ki fer, nou fer li dan Excel, me selman i random, savedir i annan son stratezi, son bann interval ki nou servi, nou napa kontrol lo la, i depan lo ki grander sa bann enumeration areas dan bann distrik i ete. Be sa, ki bann risk avek sa? Eski, par egzanp, i annan posibilite ki ou ganny zis plis bann lakour en pti pe pli eze? OK, ki mannyer ou asire ki ou annan en bon balans, ki ou pe target tou bann lakour, bann en pe ki dan problenm menm, nou konnen pour dir povrete, lamizer Sesel, kantite fwa dimoun in konplent lo la, i dir en sitiasyon reel. Ki mannyer ou balanse pour asire? Ki mannyer nou balanse, se nou fer sir ki, menm si pa tou distrik ki pe ganny swazir alafwa, tou rezyon i ganny swazir alafwa. Tou sa rezyon ki annan, i annan apepre sis rezyon. Savedir, koumsa nou asire ki tou bann rezyon i ganny reprezante tou le mwan. Be i annan bann dimoun ki letan bann staff i al kot zot, zot konplent, zot dir zot fatige, war bann dimoun statistik. Sorry, Maria, be la ankor, ou pe koz lo rezyon, i zeografik. I zeografik, wi. Mwan mon pe koz lo lakour, diferans dan lakour an term eze, mwen eze, pli eze. Me rezon akoz ou fer en survey, se pour ou konn sa ki ou pe dir la. Alors, nou pa pou kapab ale Be akoz ou pa servi zot rezilta dernyen survey? Be akoz i 5 an pli tar, kantite keksoz i arive. Lafason ki ou fer ou sampling, ou annan ou frame. Ou frame, savedir ou lalis lakaz ki ou annan dan Sesel, i apepre 28,000 lakaz. Ou bezwen fer sir ki lafason ou swazir li, i reprezant popilasyon. Si mon pou al zis kot serten group lakour parey ou pe dir, mon pa pou kapab dir ki sa. Non, mon pa dir se serten, mon dir ou enkli tou. Ou enkli tou. Me la ki mannyer nou fer li la, i fer sir ki nou enkli tou dan en fason ki statistically sound. Akoz mon bezwen fer sir ki tou sa ki'n ganny swazir, mon pa'n fer okenn desizyon lo ki son status, i kapab reprezant popilasyon Sesel. I reprezantatif? Reprezantatif. Se koumsa ki nou asire. Ki bann problenm zot gannyen letan zot pe run survey? OK, nou ganny bann problenm avek manm piblik akoz zot dir koumsa pour dir toultan zot menm zot ki ganny swazir, se napa lot fason fer sampling, e zot fatige war bann staff kot National Bureau of Statistics. E nou, nou rekonnet ki i annan en kantite aktivite ki pe ganny fer at the same time, me nou pa pou kapab aret fer sa bann aktivite. Par egzanp, Quarterly Labour Force Survey, pour nou ganny to mank lanplwa, i bezwen kontinyen. Household Budget Survey tou le 5 an. Si ou pa fer li, ou pa pou kapab mezir lenflasyon apre. E nou, nou pa parey bann gran pei, kot zot annan en kantite dimoun, e zot kapab diviz zot frame pour zot kapab fer seleksyon dan zis en serten parti. E nou, nou pa ti a kontan aret fer survey, apre gouvernman li, i pran en model ki devlope pour en pei devlope, par egzanp, let's say Lostrali, apre i vin enpoz lo Sesel. Nou ti a kontan donn gouvernman nou prop lenformasyon, koumsa ler li i fer polisi, i polisi ki ale avek sa sosyete, avek sa popilasyon ki la. Me zisteman, sa i en lot kestyon, me selman petet pa ou ki devret reponn sa kestyon. Ki lenportans e ki kantite ki gouvernman i pran an konsiderasyon dan zot bann polisi, ler zot pe deside, bann rezilta, bann data ki zot generate atraver bann survey? Eski gouvernman pe swiv sa? Sa i en kestyon ki'n osi monte dan sa teks la. Sa dimoun i dir i ankourazan pour vwar ki zot departman pe fer sa bann survey, i byen, me eski i annan lenplimantasyon bann solisyon ki pe ganny propoze baze lo sa bann data ki'n ganny ranmase? Parey mon'n dir, sa i pou bezwen egzekitif ki reponn, bann ki fer lo nivo decision making level. Me selman mon lot kestyon i annan pour fer avek sa karnen ki ou kit avek sa bann lakour. OK. 4000 lakour, zot ganny zot karnen, e tou sa i ganny fer volonterman. Wi. Zot pa peye sa bann dimoun. Non, sa i en lot keksoz osi ki bann lakour in demande, si petet zot kapab ganny en reward. Wi. Me polisi se ki National Bureau of Statistics i pa dan en pozisyon pour donn reward akoz i annan bann konstrent bidzeter. Menm pour egzekit nou bann aktivite, nou annan nou bann resours en pe limite. Me ki mannyer sa i afekte? Akoz si dimoun ti pe ganny en incentive petet pour gard sa bann lenformasyon, akoz ou pe demann li pour gard en karne, en record, tou sa ki i depanse pandan en mwan, alor. OK, si nou konmans donn reward pour en aktivite, sa i pou fer ki pour tou larestan aktivite ki biro i fer, dimoun pou anvi reward pour partisipe. Alors, nou, nou al kot bann lakour, nou demann sa lenformasyon volonterman. Depi 1978, biro pe fer sa aktivite. Wi, i annan lakour ki pou partisipe. Maria, demann en lenformasyon volonterman is one thing. Wi. Apre, donn en lakour en task pour li gard en diary, en karne, lo tou son depans. Sa i en homework adisyonnel. Wi. So sa menm sa ki ou menm ou dir mwan bann dimoun pe demann ou si i annan en pti incentive. Yes. E ou dir ek mwan zot napa finansman. Wi. Si ti annan finansman, eski ou krwar sa ti pou ankouraz bann lakour e zot ti pou ganny pli bon lenformasyon? I ti pou ankouraz bann lakour, wi, me selman i ti pou met Biro Statistik dan en problenm, akoz pour tou bann lezot survey, i pou ti bezwen donn reward. Me selman osi petet, ti ava bon fer sorti ki, dernyen fwa nou ti fer sa survey 2013, nou ti pe target 2500 lakour, apre nou ti bezwen increase li pour apepre 3000, e nou ganny 2500 lakour ki son lenformasyon nou ti kapab servi. Savedir, menm si dimoun i konsernen ki petet sa i en pe tro bokou pour zot, en kantite lakour i dakor pour partisipe. Nou anvi. Eski ou pey sa bann dimoun ki al anmas sa bann lenformasyon? Sa bann dimoun ki anmas lenformasyon, zot ganny peye. I annan bann dimoun ki travay avek biro, zot anplwaye ek biro. Wi. Me apre, i annan bann ki pa anplwaye, me selman zot atase. Savedir zot bann casual, pour al anmas sa bann lenformasyon, e zot ganny train pour al anmas sa bann lenformasyon. Zot ganny peye. Zot ganny peye. Selman, ou pa pe konsider bann ki pe gard sa lenformasyon ki pli enportan? Sa bann dimoun ki gard sa lenformasyon, zot reward i sipoze vin dan lafason ki gouvernman i servi sa lenformasyon pour fer lavi bann lezot dimoun vin en pe pli byen. Mon dernyen kestyon avan mon les ou ale, se ki lapel ou annan, Maria, pour bann dimoun, sirtou pour sa Household Budget Survey? OK, lapel ki nou annan se, ler dimoun i vin kot zot, bann staff i vin kot zot, parler zot ganny difikilte, akoz dimoun i dir, bann staff i dir ki parler bann dimoun i les bann lisyen vin kot zot. So nou pe zis demande ki petet zot kapab tret bann staff avek bann respe, akoz zot osi zot annan en louvraz pour fer. Lenformasyon ki zot anmase i vreman enportan. E osi, pa bezwen konfiz biro, nou travay kot Biro Statistik avek bann dimoun ki vin fer bann lezot aktivite, akoz annan dimoun i dir ou petet zot pa partisipe pour bann rezon politik. E bann dimoun ki vin kot zot pour sa survey, zot annan zot badge, zis montre, zis demann sa dimoun zot badge, e i annan en let ki zot kite, si ou anvi plis lenformasyon, i annan nimero pour call, ou kapab konfirmen. Alors, i ti ava bon si bann dimoun ki ganny swazir i partisip dan survey, e si ou'n dir pour dir ou pou partisipe pour en mwan, ou kontinyen partisipe, ou reste, akoz si ou dir koumsa ou pou partisipe, apre ou pa dakor, nou'n fini perdi ou pour sa mwan. Nou bezwen esper en lot mwan. Akoz tou karne i bezwen kot lakaz apartir le 1er sak mwan. Lenformasyon ki nou anmase i vreman enportan. Nou pa pou kapab fer polisi san sa bann keksoz. Alors nou demande ki dimoun i ed nou. E nou osi nou ganny konpran zot bann konsern. Si zot worry about petet konfidansyalite, si i annan bann dimoun ki petet in breach zot konfidans, zot bezwen call nou, zot dir nou. Se sa fason ki nou konnen. E ler nou pibliy bann lenformasyon, Biro Statistik pa pou zanmen pibliy non en dimoun, i pa pou zanmen pibliy record par record, i pou toultan pibliy lenformasyon ki aggregate. Pa pou konnen pour dir lakaz nimero 5 Bel Air i ganny 10 000 roupi. Pou zis konnen pour dir tel proporsyon lakour i ganny a 5 a 10 000 roupi par mwan koumsa. Me ki bann lenformasyon ki zot bezwen marke dan karne? Lenformasyon ki zot bezwen marke, i sa prodwi ouswa sa servis ki zot in rode, konbyen zot in peye, e pour bann prodwi, nou even demann lenformasyon lo son pwa, son weight, son bann unit, e si i konplike pour zot ranmas sa bann lenformasyon, konmsi sak keksoz ki mon rode. Sak keksoz. Si ozordi mon rod 1 kilo ponmdeter, wi, mon bezwen fer antre dan mon karne, mon'n aste 1 kilo ponmdeter, 10 roupi 50. Yes, koumsa. E bann staff i vini pour ed zot ranpli sa lenformasyon. Tou prodwi ek servis. Tou prodwi, pa servis, ou pa pou kapab ganny tou son lenformasyon, ou pou ganny zis son cost. Wi, mon a dir ki ozordi mon'n pey mon telefonn 435 roupi. Wi. Tou sa lenformasyon, wi, tou pour en mwan. Letan ou fer bann... E ou pa war li rantab pour ankouraz bann dimoun avek en incentives? I ti ava bon si nou ti ava annan sa budget, be nou napa sa budget pour donn dimoun incentives. OK. E si nou anvi fer bann statement about ki nivo saler, ki nivo expenditure, ki to lapovrete, nou bezwen sa bann pti bout lenformasyon koumsa, i vreman enportan. Maria Payet, mersi bokou pour vin avek nou ozordi bomaten dan Bonzour Sesel, pour vin eksplik bann survey, an partikilye sa Household Budget Survey ki ou departman pe fer. Lenformasyon i enportan e se atraver ou partisipasyon ki bann polisi i kapab ganny met an plas pour pli byen protez sitwayen. Alor, se en devwar sivik osi ki ou pe fer par asiste sa lofis avek sa bann lenformasyon. Pa ezite pour kontakte zot. Ki zot nimero lofis? 461 1653. OK. 611 653, pour ganny plis detay lo sa survey. E byensir, tou bann zofisye ki pe vin kot ou i bezwen annan son kart idantite. Atansyon, akoz annan bann dimoun konmela i vin fer bann manboulouk, bann sarlatan ki vin fer bann soz. Fer sir ki sa ki pe vin kot ou i annan son kart. E si ou pa sir, ou kapab telefonn lofis pour verifye idantifikasyon, idantite sa dimoun.